Ramsong ramkuai umtu, innhna, nu le pa, u le naute, Zanniat hmuifu anka hei si mangin tunia khai Pathian thu relhnak, ngaitlanghnak caan neitu i sing. Kin zirtu hnak tunia a i relhnak tu Pathian thu i tu i le zirtlang viau tu i sing, nazi pazai tian dung maw? Tam mi ngon rel tum tu lo ing kin hmai ah nazi um le pi le nazi sik thiam ang kho ka ma khai. A sau ze rel ngah de i bang i lom neu com roi deuh khai kul cu bang. Hmasabar ah hmuifu ti hnak le pahnihnak ah Baibal thu ti hnak le tunia Pathian thu ti hnak thawn ah hlawmtlang, reltlang, zirtlang hnak nei tui sing, songen hnak hmasa nei dia sing. Pa Pathian, tunia Zanniat pon hmang, i u le i nau, nu le pa, song le khat, hmun dang ram dang ai umtute le ramsong ai umtute khai online in Bawipa na thute reltlang sal tu i ing. Kai na siahhlawh santlai lo hmangin na ponkamte kin lingruai leh tu law kin vek sen kin zirh kin cuk tu in Jesuh Khrih hmingin ning hiau na ngen tlang ing Pa Pathian. Amen. Leilung vum ah Pathian tam ngai um ai. Ciami Pathian te lakah tunei kin ben hak Pathian he cungnung ber Pathian, Jehovah Pathian, a cak ber, a lianngan ber Pathian, tina hmasa Pathian lingtu Israel ten he sunlawi ngai in tunia tian vanah khai tu seh bian um i, ciami nang le kei in hemi a nung Pathian kin ling ngah ve he thil dang tahnak a song lo i, leilung vum ah miphun ham ngaingai tam ngai um i, ciami te khai Pathian nung ling lo manin a thifangin hell ah feh tu i, hell ti hnak he luat thil nawn lo i hang. Pathian nung ling hlah le sing kho. Pathian nung ling hlah le sing kho. A poi ze hei hlawr i. Lailam lo vat solfang kum khat hari ti. Innsang nei solfangin san khat hari ti. Pathian ril sual le kho tu. Kumkhuan, kumkhua harsa tu i, tina thutak ṭhimnak um i, cia lakah nang le kei in a nung Pathian kin ril ngah ve le a nung Pathian kin ling ngah ve he zeitluk song lo i, ti hnak thu hmai hoi niu ah cangkhat rel i hiam. Pathian thunung ling lo te ei umdan feh vivo zir tu i sing. Hmasabar ah atheism ti hnak, atheistic pawl te fehpui dan tu Pathian um lo i ti a fehpui i. Leilung vum minung tam ngai lakah he biaknak a phun cang um ai, ciami lakah Pathian um lo i ti pawl khai a fehpui ve um. Kinmah he Pathian i sing, zeimaw bawn thil i sing. Minung le minung bawn thil i, fate na i sing, tiin he mah veve he Pathian dinhmun ah maw dah dun in Pathian um lo i, kanmah bawn hnak, kinmah bawn hnak, anite bawn hnak, company bawn hnak tiang a khuaruah hnak khai um ve i. Cia he atheism te fehpui dan Pathian um lo i tina fehpui i. Bible in Sam nambat 14, Sam nambat 14 cang 1nak ah mi voite thinlung in Pathian um lo i tin ti i, anite tu nunri mei ningdul kul te bawn i, nunri mei ningdul kul te bawn i, thilpha bawn ei suk hai um lo i, thilpha bawn ei suk hai um lo i, Pathian um lo i, atheistic, atheism ten Pathian um lo i tin fehpui ten a nunri mi ningdul kul lo lek bawn i, amahte he cungcuang ber bang a um, amahte he sang ber bang a um manin ciami te he hmaan thil lo i, thil dik tawk thil lo i, a hmaannak taktak ah feh thil lo i, cia he atheism te fehpui dan. Ta pahnihnak ah polytheism te pawl um lai. Polytheism te hna tu Pathian tam ngai um i, tia pom te um le thiau i. Pathian tam ngai um i tina sangtu te um le, Pathian tam ngai um i ti te pawl tu Egyptian, Egypt ai minung te khai i, cian hmun dangdang ai khai i. Egyptian ah Moses in sal in suah fangin sal ah kum 430 tang ei sal in a suah fangin Egyptian ah he thil mak phun hra thleng i, thil mak pahra thleng i. Ai caan kul Pathian kut Egypt ten tawk i, Israel a nung Pathian biaten tawk lo ei, thil harsa, thil harsa, ai sun kha el thil lo hna, ceimi thil harsa tawk i, ling ṭen tui sing, kin ling cia bang i, Nile tiva faikiang in tawk ei, thi cang ei, ti hmuahhmuah thisen ah cang i, inn ei ti ding hnak hmuahhmuah, siangpahrang inn ah, inn menma ah, Farah inn ah, milian inn ah, Egypt te inn hmuahhmuah ah, ti hmuahhmuah he thi a cang i, celek zo lo ah eu, eu cang, tiang te, thosem, tiang te pawl rial tlok, tiang te hnuatabar ah fapa upa ber thi. Gualmiantan Guide to the Bible sungah Egyptian te ei Pathian hmuahhmuah nehtu i tina Egyptian te Pathian hming khai ngan thlek tlo hna Laibu sungah study hnak sungah hmu thil tui sing. Egyptian te bia hna rong kin petu Pathian, ruahti kin petu Pathian, nuncaknak kin petu Pathian, tiang ten Egypt te bia hna Pathian tam ngai um i. Cemi Pathian te he a nung Pathian, tunah nang le kei kin bia hnak Pathian in, a nungmi Pathian in Egypt te lingtuh rori in, he mi Pathian he a nung i, he mi Pathian he a cak sawn i, tina Egypt te hmuahhmuah an kai he surrender i, aw, ning Pathian tu cak i, ning Pathian tu a hat i, tina suak tu hang i, Pharaoh suak tu hang i, tlungtu i, a fapa thi ve fangin he Egypt te kha i, ai sun sun kan tuar ben lo hna, fapa upa ber thih hnak te tian ban thleng i. Fangin pathumnak ah zei hmuahhmuah he Pathian i pantheistic, zei hmuahhmuah he Pathian i tian biatu te um leh theu i, zei hmuahhmuah Pathian titu, thingkung khai Pathian, vaneu te khai Pathian, nunghing hmuahhmuah khai Pathian, Pathian um thei i, Pathian tu kon zong kha rol thei i, tina he mi biatu te khai pantheistic ti hnak te kha um i, Pathian tam ngai bia i. Tunah kin Kawlram in hnen a i mi India te khai he, ani te he pantheistic deuh i. Thingkung khai bia, thingbul lungbul hlanlai, Laimi te khai thingbul lungbul bia i sing, kin khai he pantheistic deuh bang, khuavang bia lawlaw i sing ai cia, cia bang te tian khai Pathian a ruat, danglam deuh, mak deuh i le kaw Pathian i tu i, tiangin lang ai cia bia. Tunah India ten he cemi ang bia lai i. Zawngka khai Pathian tu i, tina bia i, vui khai Pathian i tu i, tin bia i, a phunphun rannung uico tian ban bia i, rul songkhor tian ban bia i. Hrekkhat am salon tu songkhor ah cika thi naupang, naupang ten le songkhor he inntek ten a nu le pa ten Pathian in bia hang le ling lo, naupang ten daifang in songkhor ah cikin fate thi liang lo kha India um fua di. Ca he biaknak sual a rilnak Pathian diktak i lo manin he ciang te he um i. Cian a dang pakhat um le thiau le thil a bawn, kut a bawnnak Pathian, sui le ngun a bawnnak Pathian tina biatu tam ngai um le thiau i, he Kawlram pui khai kut a bawnnak Pathian bia pawl i. Sui a bawn, lungto a bawn, thing a bawn, tiang ten he um i. Ta sui le ngun a bawn hnak te tu, Suahlannak 32, cang 3 in cang 4 sungah, sui le ngun a Pathian bawn hnak te. Sam, nambat 115, cang 4 in cang 7 hnak sungah, mit nei na pui, hnar nei na pui, ka nei na pui, ke nei na pui, kut nei na pui, zei khai vak ben lo, hmu ben lo, rimling ben lo thu te hmu i sing. Isaiah bung 2 cang 20 hnak sungah, Isaiah 30 cang 22 hnak sungah, Isaiah 31 cang 7 hnak sungah, Hosea bung 8 cang 4 hnak sungah he sui le ngun a bawn hnak Pathian biatu minung tam ngai um i. Calek zau lo ah thing a bawn hnak Pathian. biatu tam ngai a um i, Dan Peksannak bung 4 cang 28nak sungah, Isaiah 37 cang 19nak sungah, Ezekiel 32nak sungah pawl sikle sing khaw, thing a bawn hnak biatu Pathian kut ah mah rori in bawn ei, tun a Terah Abraham pa kai he Pathian bawntu i, zuklem bawntu i, India kai he kum siar in Pathian dang thleng i, innsungsang Pathian ti ei cia, milem lei ei cia, Pathian tin lei ei cia, kum siar lon sal dei. Dik lomi Pathian biatu leilung vum ah zeizah maw um i, a dik lomi Pathian bia ei cia, a ngai ve pa, khuavang in a hnuah na per ve man in he a phunphun in a ngaingai bangin ruattu minung tam ngai um i, cia lakah keimah siar lo Pathian dang um lo i ti ngamtu Pathian um i, Suahlannak 20 cang 3, Suahlannak 20 cang 23nak sungah keimah siar lo Pathian dang um lo i ti Pathian in. Tuna kin biaknak Pathian in keimah siar lo Pathian dang um lo i, Suahlannak 34 cang 17nak ah, Suahlannak 23 cang 13nak sungah, Dan Peksannak bung 5 cang 7nak, bung 4 cang 39nak sungah le Puithiam 19 cang 4nak ah, keimah siar lo Pathian dang um lo i. Tunah nang le kei minung kin man nei ruai hnak tu Pathian nung ling man in auhnak co i sing. Cemi auhnak kin co lo fangin tu leilung vum ah minung suak man man nei lo i. Kin man nei hnak tu Pathian nung i bawntu, i neitu, zei hmuahhmuah lingtu Pathian. Aw, hei mi Pathian rori pan beng ah i ti he kin ang hnak ber kin song lam ah khai he ciami. Minung ah rauhla nei tleu i sing. Pathian rauhla thawn pawlkom la le khaw, Pathian rauhla thawn peh lo le khaw man nei lo i. Filipi 4 cang 4nak ah ning he Pathian thawn ning pehzom hnak man ang tu i, not sal tu i, ang tu i, not sal tu i ti rau i. Pathian thawn a pehzomnak nei, Pathian nung ling nang le kei in Bawipa kin ling ngah ve hnak he maw, thil dang tahnak in ang hnak a hlei cen kin nei hnak i. Kin sungei rauhla in Pathian rori kin ling ngah hnak he Abba, i Pa tina kin ko thil hnak. Arabic pon in Abba, Pa rori, i bawntu Pa rori kin ling thil hnak he Pathian nung zei hmuahhmuah sersiamtu, zei hmuahhmuah bawntu Pathian nung kin ling man i. Wat ṭhi kan ei saya Maung Maung So te hnak he cang ṭhai phung i, i rualpi, i rualpai. Wat ṭhi kan ah mi hmuahhmuah in i upat i ti. Rualpi dun ngai in kan thawn. I ai caan hnak tu i piangthar hlan ah minung he kon in kawi ti he Buddhist ah um lo i ti. Kon in hleng, biamaci lam in hleng loi loi, hetan hleng loi loi, tiang ten maw a loi loi lek um i ti. Kon in hleng i ing, kon a kawitu i ing ti, ling lo i ing ti. Ca he amah ciang pheng rori pan. Kawhhran upa tia sing kin pon in tu. Kawbawka luci an ti te pon in tu. Dagaji, di bawa mayau khe, di bawa mayau khe, bai bawa ma ni ke le, mati bu shin phaya. Dagamaji, di bawa mayau khe, bai bawa ma ni ke bu le, mati bu shin phaya. Ling lo ing ti. Cefang tu minung he ani te pom dan tu, Buddhist te pom dan tu tong khau suak salum catia pom i. Ina pui le minung kon in kawi i ti ling lo i. Ai sua bawn i ti ling lo i. Nang le kei in bai na kin ling thil nak tu Semtirnak pakatnak 27nak lam ah, Semtirnak lam kin sik fang in Bawipa Pathian in zei hmuahhmuah bawn hnak, nikhatnak a tleu hnak, thim hnak, tiang ten niruk hnak ah minung bawn, nisarih hnak ah Pa Pathian he cawm i, tiang he Semtirnak sungah thil bawnhnak, nikhat hnu nikhat bawnhnak te hmuahhmuah Pathian kut ni ah minung rori he Bawipa hnen in thleng-hnak i amah a bawnhnak kut ni ah i tikin lingthin-hnak rori kha piangthar tlak i tina catai uaṭhi kha nei, Cauhnain phung i mangmang so a piangtharnak kha he Bible thu i, he Pathian thu i, minung kon in thleng luta a sa phaya ka ti ling nga liu i. Tun nia nang le kei in minung hampanhnak baihat ze ling ze i sing. Cami kin linghnak san kha he Bawipa Pathian a itnak nang le kei co phu lo, kin co roi ve i a thunung kin ling ngah hnak manin nang le kei sunglawi ngai in a nung Pathian bia ai sing. Celet zo lo ah Pathian tinak he ti thil lo i, Pathian tinak he tawpkhum nei lo i, Pathian tinak he danglam thil lo i. Midang Pathian te zingzoitu lei a danglam lo lek, a danglam lo lek i. Buddhist ten a bia hnak Kawlram ah bia suak hayan Pathian diktak ning si tu hnak ah mang nga pa awng daw. Haya. Mang nga pa awng mi si tu i he Pathian diktak i tina Buddhist te bia hnak Kawlram ah bia suak phaya rel hnak i. Kawlram ah bia suak phaya rel hnak tu kai he Pathian nei lo ing te wan kha ni. Pathian diktak ning si tu hnak ah pakhatnak ah tu taksa hmon thil lo i tu i ti. Pahnihnak ah tu nu le pa sual hnak bawntu lo i, bawntu i tu lo i. Pathumnak ah tu khuavang hmuahhmuah nehtu i tu i. Palinak ah tu thleng awng lo mi i tu i. Hnuah tabar panganak ah tu thihnak in thosal Pathian he Pathian diktak i ti na rel i. Cemi Pathian he si tu i law. Cemi Pathian he si tu i law ti na Kawlram ah bia suak phiang khai he an hlun te zir i. Bawipa Jesuh Khrih he Kawlram ah bia suak phaya i rel hnak taksa hmon tu lo i, taksa hnawmcan hnak um tu lo i a ti hnak pakhatnak ah John 20 cang 20 hnak song ah Corinthian kuat khat a lian 15 a cik 17 hnak song ah kin Bawipa Jesuh Khrih taksa rori tho hlah salai kin sang hnak he a lo vang tu i ti. Taksa zei he hnawmcan hnak um lo i. Cun pahnihnak ah nu le pa tisa sual hnak bawn lo mi i tu i tina Kawlram ah bia suak phiang khai he Pathian diktak he mi te i tu i tina ti hnak. Pahnihnak ah Isaiah bung 7 cang 14 nak ah fanu thianghlim in fapa nei tu i Matthai bung 1 cang 23 nak ah Jesuh Khrih suaknak thu te muising. Jesuh Khrih he leilung vum ah tlangval Pathian um sun i. Pathian tam ngai leilung vum ah Pathian i, Pathian i, Pathian i tina bia hnak tam ngai um lak song ah tlangval Pathian ti hnak ai su kha um lo i. Bawipa Jesuh Khrih tu tlangval sex nu le pa tisa hnemhnoihnak pakhat khai nei bul lo rori, mi thianghlim rori i. Pathumnak ah khuavang nehtu i tu i, khuavang hmuahhmuah nehtu i. Khuavang zeitluk in neh i ti fangin hmun cang cang i khuavang ah hnawmcan hnak te pawl hleng fangin hnawn sa sek fangin he Beelzebul i tu i tina Farasi ten ti. Zeiman Beelzebul i ti fangin he cemi ram i Palestine rampui ah he Beelzebul ti hnak khuavang he a ham ber i. Amah ti sang hnak ah a hming pe hnak khuavang ham ber pa. Cemi nei i tu i tin ti. Lamlam ah Jesuh Khrih he a hnuah ram a ding thil tuh lak dan thu te rel i. Cun palinak ah thleng awng tuh lo i, tin ti. Hebru 13 cang 8nak ah Bawipa Jesuh tu mania, tunia, a kumkhuan thleng awng lo tu i, tin um i. Mania, tunia, a kumkhuan thleng awng lo i. Thleng awng lo tu Pathian. Malakhi 3nak ah cang 6 ah khai, hemi pon fang hmu tu i sing. A tawpnak ah thosal tu i tu i. John 11:25nak ah khai he Lazarus thoruainak thu hmu i sing. Jesuh Khrih he ni thumnak fangin tho ei. Ni nga nia zing 9 in cross vum ah khen i. Nai 3 fangin thlan ei, phum i. Nipui nia zing fang tho zo i. A tho fangin zei khai hnawmcamnak um lo i. Thihnak in thosal Pathian i. Cemi Pathian betu nang le kei sing. Thihnak a neh lo, thihnak a neh lo tu Pathian betu nang i sing. A tawpnak ah Sam nambat 139, cang 1 in cang 6nak ah zei hmuahhmuah lingtu Pathian i. Minung te tu kin lingnak he tawpcin nei i. Kin lingnak, kin fimnak he, kin linnak he a tawpcin a kan a tat um i. Ciatian ban ti lek um i. Pathian tu nei kin belnak Pathian nung tu zei hmuahhmuah ling cio i. Na samphang a vek sian kha na ling sa cio i. A vek sian na songril te hmuahhmuah kha na ling cio tu Pathian i. A vek sian kin ling cio i. Cemi Pathian nung bia i sing. Pahnihnak ah hmun cang cang ah um i, cang 7 in cang 12nak sungah, Sam nambat 139, cang 7 in cang 12 ah, hmun cang ah umtu Pathian i. Hmun a kip ah, hampa lakah, khuasung ah, inn ah, kin um hmun ah, kan zong khua ah umtu Pathian i. Tipi thuanthum sungah khai um i, van ah khai um i, kan zong khua ah um i, kin biahnak Pathian, nang le kei kin biahnak Pathian he rinsan tlak Pathian i. Na hiam hmunhmun in, na um hmunhmun in Bawipa ko thil i si. Kin um hmun ṭen in Bawipa thangphat thil i si. A vek sian kin ling liang i. Cun pathumnak ah a lianngan ber, a huham nei ber Pathian i. Sam nambat 139, cang 13 in cang 18nak ah a lianngan ber, huham lianngan ber Pathian, a cak bermi Pathian. Ei sun khai neh rual lo, neh awng lo, ei sun khai neh thil lo mi Pathian i. Malakhi bung 3 cang 7nak ah thleng awng lo Pathian. Isaiah 46nak sungah cang 8 in cang 10 ah kumkhuan a uknak kho i, kumkhuan a uknak kho i. U le naute, kin biahnak Pathian he Pathian nung bia i si ngai, cia kin biahnak he zei hmuahhmuah bawntu Pathian i, sersiamtu Pathian, nang le kei kin bawntu Pathian, lei le van ei thil umnak hmuahhmuah, bokvak in van ei zuanghnak te hmuahhmuah, thil le ri hmuahhmuah bawntu Pathian i, cia lek zo lo ah na nunnak neitu Pathian i, a nung Pathian, thihnak a neh lo, a nungmi Pathian, leilung vum ah Pathian dang um lo i, tu nei kin biahnak Pathian lek he thihnak a neh lo Pathian bia i sing kho. Dan pek salnak bung 6 cang 4nak sungah Pathian pakhat lek um i, Pathian pakhat lek um i, cemi Pathian pakhat lek umnak he nang le kei in kin biahnak Pathian i, Suahlannak sungah keimah titu Pathian titu he kin Pathian lek um i kho, u le naute. Ceman he Pathian a bia ngahtu te, nang le kei zeitluk mi sunglawi i sing, zeitluk in mi man nei i sing, Bawipa Pathian thangphat an tu tlak rori i. A ningheuhnak tokham ah lut tu he nang le kei kin phu lo i, a phatnak, a ningheuhnak, na vum ah, i vum ah hlengnak he an tlia thlo tu i sing. Bawipa nangmah neih hla, kin um hmun cang ah Bawipa thangphat le an tlang tu kin i tuh hnakin Pathian nih a thar hmuifu kin burh tu seh. Amen. Amen.